Over the past 41 years, the Lao People's Democratic Republic has made important progress in the task of national development since its liberation in 1975. On December 2nd, Laos also celebrates 41 years of independence. As part of the celebration, our news team prepares a special report on the government's foreign policy has inevitably become one of the core policies which has made Laos the country it is today, where its people are enjoying both physical and spiritual well-being, the likes of which has never been seen before. Striving to recover the country from serious damages left by the Indochinese War, the Lao People's Revolutionary Party, the party that led the entire Lao multi-ethnic people to successfully liberate the nation from foreign interference, has initiated a number of policies to serve the revolutionary task in the new era, the era of national development and defense. Over the past 41 years, the government has consistently implemented a foreign policy to correspond with global changes in different periods. ในปี1975ที่ว่าพวกเฮาได้เริ่มปฏิบัติแนวทางการต่างประเทศที่เป็นเอกลักษณ์เนาะของพวกเฮาเองนี้พวกเฮาก็เห็นว่าในแต่ละระยะก็มีการเติบใหญ่ขยายตัวโดยเฉพาะนับตั้งแต่พวกเฮาเข้าเป็นสมาชิกอาเซียนในปี1997กับเจ้าจือได้วันที่23เดือน7เนาะซึ่งว่าเป็นขีดหมายสำคัญในการเชื่อมยุ่งเขากับพรรคพื้นและสากลของสปป.ลาวของพวกเฮานี้ The foreign policy of Laos is in conformity with the international trends that are adherent to peace, independence, stability, friendship, and cooperation with nations around the world with no regards to different social and political systems, but based on equality, mutual benefits, and coexisting in peace, aiming to create favorable circumstances for the country in fulfilling its own strategic task of national defense and development. เมื่อเป็นนั้นแล้วเนาะพวกเฮาก็สามารถดึงดูดการช่วยเหลือสนับสนุนจากเพื่อนมิตรสากลเนาะจากบรรดาประเทศจากบรรดาองค์การจัดตั้งสากลสถาบันการเงินสากลพรรคพื้นนี่อย่างต่างๆมาประกอบส่วนเขาในการสร้างสาพัฒนาประเทศชาติของพวกเฮาแต่ละก้าวนี้ก็เห็นว่าเศรษฐกิจสังคมของพวกเฮาก็ได้รับการพัฒนาขึ้นมาเป็นก้าวการเคลื่อนไหวต่างประเทศของเฮาใน4ปีได้เฮ็ดให้สปป.ลาวนี่พ้นเด่นขึ้นในเวทีสากลในนั้นเป็นตัวอย่างว่าเฮาก็เป็นประธานอาเซียน2ครั้งแล้วปีนี้ก็เป็นครั้งที่2นอกนั้นเฮาก็เป็นประธานของกองประชุมอาเซมเนาะและกองประชุมสำคัญอื่นๆในขอบเขตของภาคพื้นและสากลจังซั่นอันนี้ก็เฮ็ดให้ยกให้บทบาทของสปป.ลาวให้มีความพ้นเด่นขึ้นAt the initial stage of development, Laos was hindered by various factors, and national construction and development, in line with the directives of socialism, was forced to follow the mechanisms of a centrally planned economy under state management, which became the foundation of the country's economic development inevitably. In addition, international cooperation and external assistance was limited, as most of the foreign assistance to Laos was from brotherly socialist states. However, an important turning point in Lao history took place in 1986, when the party initiated its comprehensive renovation policy, and the government later enacted a clear view and policy of opening up cooperation with the international community. The milestone took place in 1992 when Laos became a party to the Treaty of Amity and Cooperation in Southeast Asia and an observer of ASEAN before becoming a full member of the ASEAN bloc 5 years later on July 23, 1997. While strengthening cooperation with ASEAN comprehensively and consistently, notably by its accession to the ASEAN Free Trade Area, Laos submitted its application to join the World Trade Organization or WTO membership in July 1997 and was accepted as a full member of the WTO in 2013. การพัวพันหัวมือกับบรรดาประเทศต่างๆหรือว่าองค์การจัดตั้งสากลนี้ในระยะผ่านมานี่ก็แม่น
นับมือนับกวงขวงเนาะหรือว่าการเปิดสำนักงานการทูตของพวกเฮาผู้ตั้งหน้าสถานทูตของพวกเฮาอยู่ประเทศต่างๆในโลกนี้หรือองค์การจัดตั้งสากลในโลกนี้ก็นับมือนับเพิ่มขึ้นจากเริ่มต้นใน1975นี่มีบ่เท่าใดประเทศมาฮอดปัจจุบันนี่ก็แม่นมีจำนวนหลวงหลายอันนี้ครับเจ้าเห็นว่าเป็นผลงานที่อันผลเด่น Since 2000, Laos has opened more cooperation with the international community and took part in other cooperation frameworks at the sub-regional level, regional level, and also between the regions. ระหว่าง2ประเทศลาวเวียดนามนี่ก็เป็นการผูกพันที่พิเศษการผูกพันที่ได้สร้างขึ้นด้วยเลือดด้วยเนื้อของประชาชนของนักรบของนักปฏิวัติของเราปีหน้านี้เนาะในปี2017แล้วมีความสำคัญหลายระหว่าง2ประเทศเลยแม่น55ปีผูกพันการทูตและ40ปีสิ้นสนธิสัญญาไมตรีจิตและมิตรภาพระหว่าง2ประเทศอันนี้นะ2ประเทศของเราจะพร้อมกันให้ได้ฉลองโอกาสดังกล่าวนี่ในปีสิมาให้มีบรรยากาศคึกคืนมีเนื้อในลึกซึ้งกว้างขวางเป็นต้นให้คนรุ่นหนุ่มนะครับทราบถึงเข้าใจถึงสายสัมพันธ์พิเศษที่พวกเขามีระหว่าง2ประเทศนี้แล้วก็สืบต่อเป็นมรดกตกทอดให้รุ่นลูกรุ่นหลานเจ้า Since the 10th Party Congress, Laos' international integration proceeded in depth at various levels, notably the ASEAN integration, and the country has enhanced its activeness to integrate its economy with the region and the world. The success in foreign affairs and international cooperation and integration contributed significantly to creating favorable conditions and truly brought benefits to local people, the country's socio-economic development, and the United Nations Millennium Development Goals, or MDGs. It created a foundation for the country to move towards modernization and industrialization and graduate Laos from the least developed country status by 2020. The achievements also contributed to enhancing the country's profile and reputation in the regional and international arenas, laying the groundwork and creating a firm basis for the country that joined the ASEAN Economic Community in 2015.